Kitalah orang yang paling beruntung, salah satunya di antaranya ruh yang masih diberikan kesempatan untuk hidup. Jadi, selama engka mopi massiddi lanro aleta sibawa nyawata, engka laloki pakkegunai maladde, maraga carana pakkeguna iyaro atuongetta iyanaritu rifake makkasiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja'ki naompo nawa-nawa ri pallawangetta makkeda, samanna sedding de nabati-batika Puang Allah Ta'ala. Samanna sedding iyaro Puang Allah Ta'ala de nawerekka iya engkae upuminasa. Jamaah dirahmati Allah. Uppanna-uppanna idi rupa tauwe, namompo nawa-nawa ri pallawangetta pada lebba iyaro nawa-nawae, berarti madodong mupa teppetta. Kalau kita meminta, marello duakki lao ri Puang Allah Ta'ala, natakko nawerekki Puang Allah Ta'ala iyaro agaga ripuminasai, berarti rettokeng ri laleng atitta makkeda, memang Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pemberi. Puang sewwae iya engke mabbere Puang Allah Ta'ala. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mengabulkan, de nawerekki Puang Allah Ta'ala iyaro agaga ripuminasai, rettokeng to ri laleng atitta makkeda, oh, melo inappita Puang Allah Ta'ala makkeda, degaga makuasa ri lainna. Ternyata idi rupa tauwe malemmaki. Degaga paulletta. La haula wala quwata illa billah. Jadi narekko engka aga-aga tellau na de nawerekki Puang Allah Ta'ala, tafarisi makkeda, oh, melo iro Puang Allah Ta'ala nappita makkeda, elena maraja kuasa, nennia idi rupa tauwe malemmaki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya kita manusia hanya mampu berikhtiar, hanya mampu berusaha. Hasilnya, Puang Allah Ta'ala pattentu. Agi-agi napelo Puang Allah Ta'ala, iyana riterima. Kalau kita sudah mampu memasuki tahapan ini, maka kita sudah naik derajat kita. Menre onroatta ri sesena Puang Allah Ta'ala ini. Iyaro Puang Allah Ta'ala masseru akkamase. Rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu selalu ditebar. Nekia biasa mitu de nalettu. Ina pakkutana maraja makkeda, magiro pammasena Puang Allah Ta'ala mabiasa de nalettu lo ridi. Kenapa tidak sampai? Karena ada yang menghalangi. Pada lebba tu iye essoe, Pak, mappammula ele bosi. Selalu hujan. Kira-kira iyaro ripahangi ga makkeda pajai pellang essoe? Apakah kita memahami ketika hujan turun, ketika mendung, marellungi? Iyakini ga makkeda ipajai maccahaya matanna esso? Matahari berhenti bersinar. Nigi-nigi to pahangi makkeda pajai maccahaya, matahari itu berhenti bersinar, berarti salah iyaro pemahamanna. Magi nasala? Biasa ladde itu. Mabbicara ki misal, mattelepokki sibawa keluargata, misalnya kita di Sereang, engka keluargata ko Jakarta atau engka keluargata ko Sumatera, kita telepon. Makkedaki, "Bosi mato gaga ko tu?" Aga naseng, "Dena bosi. Tapi ko kamputta bosi." Kenapa di sini hujan, di sana tidak hujan? Nasaba dalam teori ilmiah itu, ilmu pengetahuan alam, ketika di atas itu awan sudah mengandung air terlalu banyak, kemudian ada angin yang meniup, maka datanglah hujan. Ampai nahalangi iyaro cahayana matanna essoe. Tapi matahari itu tidak pernah berhenti bersinar. De nangka paja maccahaya iyaro matanna essoe. Makkotoparo pemeng, pammasena Puang Allah Ta'ala iyatu selalu diberikan setiap saat, setiap detik. Neke biasami de nalettu ridi, ada yang menghalangi. Salah satu yang menghalangi rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai kepada kita, iyanaritu dosai. Makanya Rasulullah itu mencontohkan, aga nafaggurungaki Nabitta, ifemegai toba ri lalenna siesso siwenni, memperbanyak membaca kalimat istighfar. Iyaro Nabitta de nangka na yawana iyaro 70 lalenna siesso siwenni melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala, membaca kalimat istighfar, astagfirullahaladzim. De nangka nafaja iyaro. Narekko meloki mita iyaro Nabitta, to degaga dosana. Kenapa Rasulullah tidak ada dosanya? Maksum. Rasulullah itu terjaga. Nanawa-nawai lagi Nabitta makkada melo pugau anu masala, degaga nangka engka nawa-nawana ero Nabitta makkada pugau anu masala. Beda kita. Mabbiasa moto mannawa-nawaki makkada meloki pugau anu masala, tapi ke de natteru. Rasulullah itu membayangkan saja tidak pernah, apalagi pugau riasengnge atassalang, apalagi pugau riasengnge dosa. Narekko Nabitta lagi tau degaga dosana, namega toba'na ri Puang Allah Ta'ala, berarti idi umma'na harus lebih daripada itu. Lebih mega pi tobatta idi dibandingkan Nabitta. Kenapa? Karena Rasulullah tidak pernah melakukan dosa, Rasulullah tidak pernah bermaksiat, sementara kita setiap saat, setiap detik, degaga jagaiki, degaga lawaiki untuk pugau riasengnge atassalang.